Hi vai. Tau ki I live midnight, yeah. I'm at work, but I need to get something off my chest. Ke whai toko wai. Tau ki I... Can you guys hear me? Yep. Koia. Koe ko han ke ngā we, pa ko whe laivi, ke ui ngā, ke tau tala noa, ke tau te tanoa li paangai, tau ki tala noa ki kakai, A kakai ko eni, ko o hai kula, ko o hai kula, o hai kula, o hai kula, o hai kula. Okay? Pa mo sei lami peti, Ai koe na wali, koe na no kilimi, koe na o lanuine hina. Ai koe na he beautiful flower, Okay. Teu ki I whalonglongo pe, ngā ko ke ngāwe, ka ko talanka nau tolu teu ki hao breaki, ke te akup ki live, Ko koe koe na o hai kula, na ke lau mai koe kau koe ke kuta mai a pisi koa, ko whakamahino at ka koe he ahoni he poni, ko hai koe, he fu tangata ko koe ke kau lau mai kawe, Are you a transvestite or what? Are you a man or a woman? O hai kula. Tau ki whakamahino, Koe kuta mai a kuia, koe pilitania, panai haui he waka ioti, mei pilitania, o hau ki tonga, o mahena mo kumami Koia? Hau ki tonga, o mahena mo kumami, pa koe ka pisikoa ia, O koe ka pisikoa tamai a kuia, winga na ke aluia o koha mo whakai, koha mo winga pisikoa, koha o mlesi, koe kakai o tufi hole vewe I tonga, ai pisikoa, he koa o hai kula, ai whakaleiti ko koe, a kita koe nei whau o tua ke fifine ke tangata alko whakaleiti, alko fifine, koia, Ko ai ke mahino ka koe o hai kula, ai fu fifine koe na poe fu tangata koe na ku kai paanga kakai, O hai kula, Ko ku tamai a kuia, ko awia, na mali pe awia, ko tahine mali awia, Na mali ku fae, mo ku tamai I tonga, pa nai fae le mai au, he ku fae, ko tahine mali. Pa whakamali lewa tamai, ko tamai o kuia ko nehingoa ko Clifford Parkinson. O ke mai no ka koe? Koe whatukala ia, koe hingoia ko mali taimini. Panau manu kia, Ka koe hingoa totone tamai koe Parkinson. Au lewa sio dictionary, panahau tamai me Yorkshire, I Englani, Whanua koe nei Queen Elizabeth, Koia? He koa o hai kula, O te live mai, o te lau mai,
Ne male ku mami mo pisikoa mo ngai mea ko ia e. Winga ne mahino male ku mami e. He? Ko ku mami nei toho ne mali, pa nei nofo lele ia, pa nei katonga ine mali anai o ngā fo itala vo. Mahino? Pa ko hoko pēo ke whae. O mahino atu ia o kula, ke alu ko ia liliu ko ke alu ko liliu ko ke fifine ko hano hinga. He? Nei whaile me ko o tuaki ke siana. Ko ia? He? O te koko mamo ngā e. O te koko mamo ngā. O tala mai ko kahea paanga. Pe ko alo to na mali. Pe ko alo kahea mali e. He? Fatani, ko pau ke fsio mai live ko ni, pa ke lea mai. Ko fatani, ko kulaki mali ia. O mali mo papula he taimini. He? Ko ia? Te tau ai mahino. Ke kakai kahea mali. He? Ko e whaungan koe nuk tau lau e. Tuku le tau li paanga. Ka tau taaki le mo tolu e. Ai ka ulu feke e. Ai whakaleitia koe na lai launga mai tō tākau ka koe. Ho li paanga ia koe. He? Ai ke mahino ka koe. Koe pālangi au pa ko half kosi e. Ko half kasi pe ko half kosi. Tau ai pe half kosi e. He? Pa nau hao pe kene tau ni ma. He? Nau hao pe kene tau ni ma. Nei ange pe Clive Edwardi. Ka eneti. E ko passporti ke hao ke in mukwa e. Okay? O ko mahino atuia o haikula. Ai fu whakaleiti koe na ho haikula. O haikula. He? O te lea mai ha ngai mea. Ka pau ke koko maha mo ngā pa ke tanoa mea whakaripaanga. Pa ka alo totongi kakai ko nau launga mai ka koe e. Ngā te utupe ho lai tā. Pa ko te mea taha te whakailo koe e. Te whakailo koe ko ngā koe false information. Name definition o ngā ko lau mai ke mam. Mo ku te tie. He? Tali hena, te os ilo ke nofi mea roskolo, te alu pe ahoni, a pongpong, o se ngā ue, te alu whailo ko e, ke whai mo ate polisi ka tātā hopo. He? He koa o haikula, te ke hopo mo au, pa te hopo mo komresi. Okay? Koe mea kou tau mea koe ki ai. He? Tau ita leo ki ai, ui ngā kulahi. Pa o te mo whakatala, o te mo whakamatala, ai mea loi. Mo whakamatala mo o ni. Ui ngā o kusio mai ma familia, ma tōke nao sa toke mo whakamatala, na hai uksi tamai o nei, male u tamai, mo i whae, koe pasi kula koa beka. Tiana na e pisope, pesi kola koa beka, ha? He? Nei ke homeless e ta tia aku ye ai. Na hau ye ne vaka me Englani, pa na hau ye me uniform, hau ye me tata, mo ilo tata ko ka navy, ai ko talau se nei na, pa ai na fra foi me na tu a koe mo ai na fra foi tata ko ia. Na hau tamai aku ye ne yacht. Me Englani. Pa na no fu tamai I Yorkshire. Pa ko passporti Britania o me ai. Mo ki tatali mo ki tatali. Ko ia. Zang, hau ia ngawe. Pako tamai ngawe ki ki whalongolongo. Te tau ki whawhana lewa pe. Whalongolongo pe. Ko ngā ko ke ngawe. O mo lapa whanongo mai. O ka ke o haikula. He? Ko hai met na tau ngata koe ai. Ko
Ko hai mena tau ngata ai. Iyo, tau ai pe o ngata. Ngata pe mo siolelei mai. Iyo. Nau hao kene tau ni ma. Pana ako i pe mami au. Ke ulea whaka tonga e. Na ke loto ke ulea whaka palangi e. Koia. O ko ulea whaka tonga atu ke motolu. O mahinu ulea atu. E te whaka inti atu. He? Who the hell are you? O hai kula. O ko kosio uviti o. O lai o palpale mai. O ke lau atu ka lea tua pa mo i ka kai ko ia. He? O ke lau ka te ka pita pua. He? O ko ke lau ngā ke ofa ke community. He? Koia? Koia o hai kula. O ke lau ke ofa ke community pa ke tokoni ke community. Ko hai whenga tokoni koia. Koe fuuru i wheke koe na ke kai pāngai ka kai. He community. He? Seke ki laivi mai a lea tua. Pa mo pita pua. Kau ka koe. Koia? O hai kula. He? Te walaka koe o kume whaitu te no whai Mount Roskolo e. Unga ko no whai Blockhouse Bay. No whakoi Mount Roskolo no whai Blockhouse Bay minit pe fia. He? Tō si o mata mo koe. Pake koko mai lewa mo ngā pe ko hao palopalema koe ka au e. Koko mai lewa mo ngā pongpongi pe ko hao palopalema e kutu ato lai tā o inga koe launga mai a kakai. He community. Launga mai a kakai community ko inga ko kai e nau paanga. He whong hao li kakai. He koa o hai kula. He? He? O ke sio mai. He? Don't come with your rubbish. O laivi mai. He mea tai totonu. Ange o li paanga he mea tai totonu. Pake te hao whakamatala mai kau ka te hao he mea tai totonu. Te ke lawa lea mo o ni a whe. He koa e hoai kula. When are you going to be honest? And be honest with yourself, he? He? Tuke whe tika e te talape ta fuhu, he? I don't care pe ke siana pe koe whiwhine koe, he? He te lapa fuhu mo koe, okay? Pako ai ke wala tau ia o ko lea ka o pui pui, he? O ko lea ka o pui pui, he? O ko lea ka o pui pui, he? O te ke whaalea mai, kau ka te au, he nā kutok ilo pia koe, a neafi, he launga mai nei whai mai ka te au, he? Nen te ke uilau ia koe o hai kula koe. He? He koa hai o hai kula, he? O te ke te lea mai koe ka te au, ui ngā nau tok ilo pia koe a neuhu, he? Na ke tok hau pe koe mei tonga a neuhu, na ke hola mai waka, he? Koia? Pa ko haina ne whai ho pe pā, o ke ova heni, he? Ko hao ngawe o whai. Ko hao ngawe o whai, lomi pe o tanaki le sisita pe kakai, a iwe kakai, ke kike alo whai o ngawe o ku lava text ai mo umea ko ia, he? O te ke te kau pa mo piane mawhileo, he kokoi mo piane mawhileo, mawhileo, o ku mo kai paanga whatu osi, he? O ngā ulu ngata mo o ngā ulu fox ko moa, he? Ulu pusi mo ulu fox. Okay? Okay. Ka pau ke te whe laivi mai ka te au o hai kula. Pa ke laivi mai pa ke alo tohi tohi. Ai mea ke tok lea mai ka te au. Pa ke alo talanka piane ke mo lau mai pe mea tatau. Ai tono mali kai haa mali kai paanga mo haa mea. Mo te kuma mea taha. He? Mo te kuma mea taha nge ko peku. Haa mo haa. Okay? Ngā fufrat matalilia ka mo. Okay? Don't come here and beat around the bush. He? Hange ko lau mai koe ane po. Ke ha o ala ko kumata ko hano hinga. He? Na te teo e kumami a kui ai koe fo itala wau. Ko ngā koe fo hine hina. He? Ko ta unima. Te ta unime nima I mai nanie. Aho ua walu. Te tau ni me ni mai.
You think I look good for 55? Yeah? You guys better put out some thumbs up. Yeah? Because I think I look good. Yeah? Okay. Tau tuku lewa tau tānoa ka o haikula. Mutua koe nā ka tau heka tu ka sei lami peti. Tau hoko atu ka sei lami peti. E sei lami peti, mata uli ko koe. Mata uli ko koe. Nau whanongo e whanki i tala noa. Nei tala mai ka o kakai koe na lipa ngā kua ka koe. E sei lami peti. Nei tala mai na ke alu mo siana he mea lele. Pea mate lewe siana e ko ia Ko haa moa. Na ke alu ko eksiteni mo siana mali. Pea mate siana ia. Ka ke mo ui ko ia Ko ia. Tuko e otono mali pa tuko o ka haa mali. He koe mea o ko. Finangalo o tuake kalo elo ko ia mea lele. Ka mate siana e ko Ko ngā koe haa. Na alate neo mali o malo na mo fetuli ake mea lele. Pe koe haa. Moni pe kakai mali ia. Ko ngā koe ke ilo koe fetu o kuiai ho vae. He koe a sei la meti, he beautiful flowers. Pa o te ke te tamai ka te au. Ke wala to mai a kilimi. O vali ake o kumata Ke ngā ku mingi mingi o kumata. Whanonga mai. Whanonga mai e sei maleki Sei la peti. Lampeti. Sei la peti. Te tau tala noa lewa ke kau ulu feke koe nei kakai fifine O si pen tau tā noa ke beautiful flower. Pa tau tā noa lewa ka Sophie talakai. Pea mo ungahi. Kau fine mātua koe nei ukau lili pa anga Ko ia. Sei lambeti. Alu koe. O tuko ai nofo no nofo tae mali. O mali. Mo le sita ke mo mali. Pa tuko o hiki hiki o le va Mo whailu ngai mea ko ia. Pa tuko e mili mata. Ke hine hina. Uingana e whau mai o tua koe ke taka uli. Ke uli uli ho mata. Alu lewa ko ia o ai kakai ke nau mili. Ko hama mo te a mili mata i. Ai whankita mai ko mo tolo. O ke o stau nima nima e Seila Meti. Peuke osi, peuke tau tolu whanoa pe koe. Men ko pea ko amusia mo tolo mo tau tolu noa. O ka pauna mo usio e taimi koe nau tau watahai. Mo e woa, pa nau kei nofo lelei. Na mo foi lole au pito He ko a Seila Meti. Alo eke anki kakai koe na he. Whankita mai koe na Mount Albert Boys. Pena e whewhe ku mini he ku lue koe ke ku apiako koe na Auckland Girls. Nei lue pia ti on. Oke ilo e Harper Bridge koe na ke Rodi. Ai koe no lue koe kau Fokisi mo kau Posa Judy. And nau lue au e fui hala koe ia kai tangutu mai kau Mount Albert Boys ia. O tali mai ke alate palangi Uingana na ui pia koe palangi loi. Palangi loi, uinga nau fo i lole, pa fo i talavou, pa fo i vae, pana ke u ya pala ku vae, pana ke u kile kila, ke ange ko mo tolu mo mai me tonga, mo kile kila tu pe o a upe me o lunga pe kila lo ia, ko ia, pea mo te o ma vali o mo mata, mo sio mai, tau ni meni mai aua valu, o ku kai ke te vali mata uia Okay? Ke te vali mata uia pa ku ke te amea ke vali aku mata he ko te foi lole pe ke ta valu noa momo tolia mile kilimi mili mo va ke inehina mili mo tafaki ko mui ke inehina pe mile potu ko to pe mo feitu u ke mo inehina Mili ake kili mi, tanko mo whanga mali, mo kanga whakasuwa, mo kakai koe nā, ke mo mili ake kili mi, he ngai potu ko toa pe ho mo sino
Ngā ke mohine hina, Ngā ke mohine hina, ko mea foksa ia Joshi e iau, ko mea foksa ia hoku ulaki Malia Fatani, because ko hine hina wia, Fo hine hina, fo I mole mole, pea ko fo I lole, okay? O mahino ia, Mole mo whanki loto elo ko e nā, ko I ngā koe ku mau ko mō tole ka ulu feke, na mō kai e paanga I kakai ni usila mō tonga, pa mō lewa to tongi ai paanga koe kakai, ke mbali ako mō sino, ke hine hina mō mo paanga le sita I kakai, o vali pe mo mō tau nails, ki lalo, vali pe me vae, pa vali ake pe o au ko mō kihe ke ngā ke mō a ke pongi pongi, o kusia to mō whanga mali, o kia mō siaa, ke nau te whesiot ka mō tolu pa mō tawhitafe o mō mata ako mō uwai koe nā pa mō kilimi, okay? Okay, say la meti, la peti, or whatever your name is, koe nau glau mai kakai ho hiki vae ho lo, Kona nai tala mai toko tahana ke alu ko ia ai o mate tamasi ia ko ngā maua tono maria na ia ko koe nau ke toho mai koe ki tu a kau si mate tamasi ia. O te mo ai ke u e pi ngā kulahe mo hoka mai ia. Ko ia ko mo ki lea whakatonga ia. Ia ke me u e pi ka koe hoka. Mo lewa o e whanki kakai ulu feke ko e nā Ko hai te tahate tau te ai, ko hau te mili kilimi o no matahe ka ulu feke, tau ki aia piane mawhileo, tau ki tāno ka piane mawhileo. Piane mawhileo, ko whia koe ngai ahoni, ke alko mili kilimi, o ke alko mili kilimi, ko hao mea koe mili aki ke kei nei nā piane mawhileo. Ko hao mea koe au ke mili a koe ke mole mole, ke mole mole pia, o mai e mea koe nā, o mai pai oil, o mo ilo e pai oil, B-I-O, B-I-O, mo mai mea koe ia, o mo whenga aki ke mo puliha mo stretch marks, ke puliha mo stretch marks, ko ngan ke oe asi na mo whaele tofia, okay? O ku mo one atu ia, e ku lea ka mo tō ka uru wheke ko e nā, a ka kai whiwhine ko e nā, Pa o te lea mā tākau ke ku mata, pa o te lea mā tākau o tala mai ko whe pālangi, Heu te kei mo ilo mo tole kape wha pālangi, Mo o lewa, ai whanki vale ko mo tolu, ko ngā ko me tau ni me ni mawia, pa ko mo whanki whanau a mo tolu o ko mo, na tonu ke mo osfoi mole pe mo tolu. O ngā ko tau ni me ni mawia ko mo tolu ke vale mo ki whanau, Ko kuong ki tamai ka koe whiwhine ko os tau tolu noa e toko tahaia, pa os tau wa ua walu e toko tahaia, Malo ko mo tolu te mo mai mingi mo mo ngai mea ko ia. O ngā ko te mo tau hange ko au, ko mo osi mingi mo tolu. Te mo mingi pe me lalo au ki o lunga. Okay? Okay? So go and buy some bio oil and go and put that around your stretch marks. Ke ngā ke ua te ko mo whanga mali o siot ko mo whanga for stretch marks. Pa ki mili mo mui as well. Yeah, and use it for your whole body.